Halo semua, bersama kami yaitu BF, aka Ben dan Farhan. Nama saya Ben Dikodi Dan nama saya Farhan Zakwan. merupakan wakil PRS. Sepanjang bulan tahun sedang ini, pihak PRS akan mengadakan sebuah podcast yang bertajuk Pecah Stres dan Cara Menyelesaikannya, terutama di dalam kawasan Maktab Emerson ini. Sebelum itu, tetamu sila perkenalkan diri terlebih dahulu. Macam orang bilang, tak kenal maka tak cinta. Memulai di baju biru. Nama saya Dewan Bezi. Nama saya Mikael Mazes. Masuk kepada soalan saya. Kamu pernahkah ada masalah stres di Emerson? Ya, Selalu sih. Kenapa? Kalau boleh tahu. mungkin sebab jadwal persekolahan yang ketat. Banyak juga mungkin macam rule pagi yang kita terpaksa bangun awal. Jadi mungkin kadang-kadang ada yang stres juga antri bangun. Mungkin jadwal examination tuh UP banyak stres mau belajar semua. Jadi terlalu padat tangan begitu untuk kita belajar. Macam banyak lagi program kita kan. Betul. Selain itu ada lagi nggak kamu? Kenapa boleh stres? Mungkin sebab waktu break kita. Itu paling orang itu kan? Dia macam terlalu banyak sampai waktu beda tidak berapa? Jam 3:30 sampai 5:30 atau berapa? 2 jam. 2 jam lah kita free kan tentang. Ya, kayak terlalu singkat gitu. Dengan waktu petang pun mungkin selalu akan penat dari dengan aktiviti seperti sekarang. Mungkin ada aktiviti rumah sukan, seperti aktiviti kawat, aktiviti pembarisan, dan cheer study. Jadi macam akhir-akhir begini kita macam inilah apa terlalu sibuk gitu sampai kita pun tak boleh urus masa-masa kita. Oh, pendapat kau kan tentang ini? Tentang cara mengatasi. Ya, kenapa boleh stres? Bagi saya, benda yang macam boleh buat kita stres ni sebenarnya dia bermula daripada minda kita sendiri. Sebenarnya benda tu dah bikin kita stres sebenarnya. Dia bermula daripada akal kita yang fikir benda tu menyusahkan diri kita sendiri. Lepas tu, cuba macam kita fikir macam contohlah macam yang bangun pagi tu. Kita fikir yang bangun pagi ni sebenarnya pun menyusahkan diri kita. Malah dia bagus untuk diri kita. Bangun pagi kan bagus awal pagi. Dia macam kita dapat siap awal, kita dapat melakukan ibadah sahur pagi dan bermacam-macam lagi kita boleh buat sahur pagi itu awal. Tapi saya tak tolak pendapat orang yang bangun pagi yang kamu awal tu menyusahkan diri kita juga kadang-kadang sebab yalah kita pun rasa penat kan, lepas tu rasa mau tidur juga. Jadi memang kadang-kadang untuk sesetengah orang yang tidak biasa mungkin mereka akan stres juga. Saya setuju dengan. Jadi berbalik kepada topik bagaimana kita mau ini kenapa kita ada masalah stres di maktab. Jadi kita tukar bagaimana cara kita untuk handle stres. Menurut pendapat saya, cara kita untuk mengatasi stres ini adalah dengan beribadah. Seperti yang cara saya amalkan sekarang adalah membaca buku Alkitab serta mendekatkan diri dengan Tuhan. Kamu pendapat Anda? Betul juga macam tu angkitan itu. Mungkin kita boleh ada Pak semua benda studi yang mengganggu pikiran kita tu. Paling sekarang dulu studi teknologi. Betul. Banyak kan kita ada ini ujian sudah SEM masa 1 tiba-tiba lagi UP kan Sejarah lagi nanti. ya sejarah lagi. Lalu setelah ini pun kadang-kadang muncul. Itu juga tu. So minggu UP kali ini tidak dijadwalkan. Ya. Nah, ini ada menurut kau macam mana mau ini? Bagi pendapat saya sebenarnya cara untuk handle stres ni kita boleh berbagai cara sebenarnya untuk menghandle stres ni. Okey, sebagai contoh kita stres yang macam tiba-tiba UP secara mengejut, exam secara mengejut. Okey, sebelum kita tahu akan berlalunya minggu exam secara itu, kita sebenarnya kita tahu sudah kan exam itu akan berlaku, cuma kita tak tahu bila akan dilakukan. Jadi kenapa kita nak study awal waktu? Contohnya
kan exam kita kali ini berlangsung secara 2 minggu, tetapi random bila hari tidak kira hari apapun yang dia buat saja. Jadi kenapa kita nak study sebelum 2 minggu untuk masuk ke waktu exam tu? Tapi tem itu kan kita ini habis SEM kan kita ada macam 1-2 minggu macam tu. Macam kita kan sudah habis SEM kan kita patut macam healing lah orang sama gitu. Betul. Bagi pendapat saya untuk healing ini sebenarnya kan sekarang ini kita ada pelajar, pelajar sekolah. Jadi masa untuk kita healing ini sebenarnya tidak juga diperlukan sangat lama bagi saya. Just kita study dulu, kita jawab exam apa yang patut. Lepas kita habis study tu, kita boleh rehat. Macam contohlah lepas UP ni, kita boleh je healing kan sebenarnya. Lepas minggu exam tu, kita bebas. Kita tahu yang exam dengan berlangsung. Jadi lepas habis exam tu pada Tem habis exam apa kuat Kevin? Kalau lepas habis exam setelahnya kan kalau seperti minggu ini pas habis minggu UP akan ada minggu UT. Di sana kita akan berinteraksi lebih dengan rekan-rekan dan telah mengatasi stres. Kalau kau Apa Sis, saya sebenarnya? macam kalau kau apa kau ini mau habis ujian kan apa kau mau buat untuk kasih healing diri orang gitu lah. Yang jadi juga kalau cuti kita enjoy aja cuti itu kan. Tapi kalau sekolah jam biasa kita enjoy lah juga sekolah tuh. Enjoy macam mana? Kita dengarlah apa jadi cakap tuh, enjoy aja. Enjoy aja kita mendengar. Macam dengar lagu kan enjoy kan. Tidak apa-apa. Apa kan? Jadi kalau macam yang kadang-kadang orang kan kita nampak cara healingnya lain-lain, cara mau kasih hilang stresnya lain-lain. Kalau macam yang stres yang macam melibatkan apa tuh, yang menyakiti diri macam itu, patut kan? Kalau kamu Pada pendapat saya perkara itu seharusnya kita elakkan. So antara benda yang kita boleh buat untuk mengatasi itu misalnya room, konseling, kita mendapatkan diri dan tenang. kalau kamu Sis? Sebenarnya kita tidak tahu juga apa yang orang yang apa namanya tadi self harming itu. Boleh lah macam itu. Jadi mungkin orang yang kita tahu juga apa yang orang rasa. Mungkin orangnya pikirannya terlampau tergantung, sudah stres, itu sudah depres. Ini lagi yang masalah couple ini memang penyebab juga, bukan tadi dia juga couple ini pun sama juga maksiat. Betul. Jadi mungkin betul lah apa dia cakap tadi, coba guru counseling, guru bagi parents, datang jadi dengan Tuhan, rajin lah sholat, jangan tinggal sholat. Dan tinggal sholat ya guys ya. Kalau kau Farhan? Bagi saya untuk yang healing secara menyakiti diri ini adalah tidak sepatutnya berlaku. Okay, first kalau kita menyakitkan diri kita sendiri, bukan enggak itu cuma menambahkan lagi masalah kepada diri kita. Kita menyakiti diri sendiri. Lepas itu kita kena bawa pergi klinik sebab kita terlalu macam menyakitkan diri. Itu menyusahkan diri. Lepas itu macam yang menjawab tadi, okay, contoh dia menyakiti diri dia sendiri sebab dia stres belajar. Okay, dia sudah menyakitkan diri. Lepas itu dia masuk hospital, dia tidak dapat study. Jadi dia sebenarnya masalah itu timbul lagi sebenarnya bagi diri kita. Kita tidak dapat study, kita tidak dapat apa-apa pun. Jadi dia cuma akan orang merosotkan mental kita. Tapi macam saya ada ini beberapa kawan saya, tapi saya nak mention lah siapa-siapa. Saya ada tanya dia kenapa dia buat begitu. Dia cakap best. Dia cakap kamu setuju? Apa pandangan kamu? Kamu tidak? Macam setuju. Yang pasal base ni tidak tahu lah, mungkin orang pasti lagi. Macam mana tuh kita mau tegur dia kan? Macam Tidak selalu berhenti. Betul lah cara mungkin. Ada juga kalau jumpa guru-guru konseling dan guru-guru mungkin orang pandai juga bagi cara tu. Memang orang ada cara tu, orang biasa saja juga tu. macam ahli konseling gitu, ahli PRS ataupun ahli hukum gitu. Ya, orang tahu orang Cara lain yang kita boleh buat adalah bawa dalam mereka, bawa dalam mereka dan kita mungkin bawa dalam untuk
mendapatkan diri dan Tuhan lah, untuk mengelakkan benda-benda itu. Apabila dia orang terfikir untuk hendak buat benda itu, kita enakan dan kita enakan dia. Jadi kita berbuat dan beda dan tadi. Nah, di sana dia orang lupa ya benda itu. Kalau macam dia introvert gimana? Kalau dengan sebagai introvert, kita boleh bawa dia secara pelan-pelan. Kita mulai dari bercerita dalam kalau dalam kelas kita boleh bawa dia bercerita. Kalau kau Farhan? Kalau saya cara macam mau elakkan dia begitu, kita bagi dia cara lain untuk menyakiti diri dia tapi tidak terlalu parah. Oke, contohnya dia akan apa ni Stefan menggunakan pisau. Kita bagi dia satu cara lain, kita ambil getah lah. Getah biasa kita letak di tangan dia. Jadi kalau rasa macam kita bagi tahu dia, kalau dia rasa mau menyakiti diri dia, tapi ada pisau dia kasi begini, dia tarik lepas. Itu tidak akan menyakiti diri dia. Maksudnya dia menyakiti diri dia sendiri, tapi dia tidak akan terlalu luka lain sampai mengakibatkan berat dalaman dia rosak. Kalau pendapat saya lah kan, macam tak bagus lagi itu juga. Macam dia sudah macam terbiasa begitu kan. Lepas itu kau suruh dia macam ambil getah, buat tarik-tarik gitu untuk kasih sedikit sakit diri dia. Tapi macam ya lah macam secara tadi tak bagus. Sama juga dapat menyakiti diri dia. Yang kita boleh buat macam kita bagi teguran macam dah masuk lagi juga teguran kita tuh. Apa yang kita boleh buat macam kita try kontak-kontak yang kawan terdekat dia, garis terdekat dia untuk bagi masa dengan dia. Macam kita perlu main dengan dia, gitu, berbual-bual dan sebagainya. Mesti juga. Tapi kalau macam pas orang merokok lagi ni macam mana? Itu pun bahaya juga nih. Bikin habis street kan, bapak saya bagi duit untuk makan, dia makan asap pula. Macam mana nih? Ya, kadang-kadang ada orang healing yang begitu juga. Tapi lagi bahaya untuk yang orang-orang bawah umur macam kita macam itu. Tidak bagus. Pasti sure gitu. Benda Tuhan makin merasakan kita. Nanti bos kan mana tahu udah nanti perubahan juga. Sekarang lagi harga barang-barang meningkat. Kan 51 dengan gram. Ya. Mahal juga tuh. Makin mahal duit parents ya. Dan merokok ya guys ya. Udah boleh ya, boleh. Betul. Oh, pertanyaan kau Farhan? Pasal healing juga yang indah dan sebagainya. Ah. Oke. Healing guna rokok ni, dia Gimana? dia tidak berapa lama sebenarnya kita healing guna rokok ni. Sebenarnya kalau kita healing menggunakan rokok ataupun rokok elektronik, bahan-bahan yang terlarang tu, dia sama aja sepertinya macam safe harm sebenarnya. Cuma perbezaan yang terdapat antara rokok sama yang safe harm di sini, kalau kita safe harm, kita terus dapat luka yang efek yang terus berlaku di depan mata kita, terus rasa sakit lah. Tapi kalau rokok ni, kalau dia sebenarnya sama macam safe harm, cuma efek dia tu efek yang akan lama lah, Yang pelan-pelan ya, yang pelan-pelan. Dia akan pelan-pelan merosakkan diri kita lah. Dia akan merosakkan daripada bagian organ dalaman, jantung. Lepas tu dia akan merosakkan kita punya dalaman esophagus dan trachea. Mesti juga. Setuju. Jadi Semua lagi sekarang nih. ya cara-cara orang healing gitu. Jadi macam kita tahu banyakkan cara orang-orang healing. Jadi kita sudah kan bagi tahu cara-cara kita healing. Jadi stres dialami oleh semua orang. Yang penting cara kita untuk menyelesaikan stres ini. Sebenarnya semua orang semua orang sebenarnya mempunyai stres. Tapi apa yang penting adalah bagaimana cara kita menangani dan mengawal stres kita dengan baik. Apabila kita dapat mengawal stres kita dengan baik, sudah tentu hidup kita akan menjadi lebih harmoni dan terhindar dari benda negatif lah. Bagi kesimpulan saya. Kalau kamu ada mau cara satu kata untuk kesimpulan ini? Menurut saya mungkin kita mengatasi stres ini dengan cara yang bagus.
Apa Zes? Sama juga bagus kita selesaikan masalah stres nih dengan orang-orang yang pakar, golongan selingan dan itu semua tadi itu. Lebih baik kita selesaikan dengan cara yang lebih baik daripada kita selesaikan berarti dengan melakukan benda-benda self harm macam itu, memuaskan diri kita sendiri aja. Tapi akhir-akhir nanti kita juga merasakan orang tua lagi susah, orang tua risau, kita juga 9 bulan dalam kandungan, kesian juga orang tua. Betul. Jadi sekian dari kami. Terima kasih. Swear.